Bhuel, tá fáilte romhaibh go dtí an eagrán speisialta seo den phodchraoladh Beo ar Éigean. Táimid á dhéanamh go speisialta don fhéile, Féile Imbolc, atá ag Cultúrlann Uí Chanáin i nDoire agus is mór an truaighe nach bhfuil muid ábalta a bheith i nDoire agus lucht féachana agus lucht éisteachta romhainn. Ach tá mé féin, Áine Ní Bhreisleáin, ag teacht chugaibh as Gaoth Dobhair i nDún na nGall agus linn fosta tá Sinéad Ní Uallacháin agus Siún Ní Dhuinn. Cad é mar atá sibh ar maidin? Go maith, go maith. Sé ait gan a bheith le chéile ach seo an norm anois ach b'fhéidir amach anseo go mbeimíst in ann an Cultúrlann breá a fheiscint. Agus Siún, tá tusa i mBaile Átha Cliath fosta? Tá, yeah, sure, ní bhíonn mé in áit eile na laethantaí seo. Ach tá sé go hálainn teacht le chéile mar braithim ar bhealach cé nach bhfuil muid in aice lena chéile, fiú nuair a fheiceann tú aghaidheanna na ndaoine, cuireann sé go mór leis an chat, sílim. Nó fiú éadaí a chéile a fheiscint chomh maith agus mar a dúirt tú Siún, tánn tú representing. Bhuel, smaoitigh muid inniu gur mhaith linn, b'fhéidir, labhairt faoi rud nach labhrann muid faoi go minic ar an phodchraoladh, so rinne muid sórt eisceacht don imeacht seo atá agaibhse leis an Chultúrlann. Mar an podchraoladh Beo ar Éigean, ní labhrann muid de ghnáth faoin Ghaeilge agus ní théann muid isteach ann agus ní théann muid ar chor agus cuireann sé oiread iontas ar daoine agus deir siad cad chuige nach labhrann sibh fán Ghaeilge agus cad chuige nach bhfuil sibh ag plé rudaí agus deir muid mar tá 1000 rud níos suimiúla againn le plé. Ach b'fhéidir anois le Covid nach bhfuil ár gcuid saoil chomh suimiúil agus a bhí ar bhealaí. Agus dúirt muid ok, bhuel B'fhéidir go bhfuil sé in am againn labhairt faoi, b'fhéidir, na buntáistí agus na rudaí dearfacha ar fad a tháinig leis an Ghaeilge dúinne, cosúil leis an phodchraoladh seo. Is cuimhin liomsa nuair a thosnaíos in Raidió na Gaeltachta 2007, timpeall an ama san, ba am do Chomhdháil Náisiúnta na Gaelainne Agus n'fheadar bhfuil aon chuimhne agaibh air ach bhíodh sraith de chainteanna acu agus an teideal a bhí air ná Buntáistí Breise na Gaeilge agus thabhairdís dreamanna difriúla le chéile uair in aghaidh na míosa nó mar sin agus labharfaidís mar gheall ar na buntáistí a bhain leis an dteanga a bheith acu, go háirithe is dócha ó thaobh oibre de. Agus deinim amach an triúr againne go bhfuil rud éigineach le rá againn, dá mbeadh an tsraith san fós ag dul ar aghaidh ó thaobh oibre de, bheimíst in ann a rá gur chabhraigh an Ghaelainn go mór linn triúr, mar táimid ar fad ag obair sna meáin agus ag obair trí mheán na Gaelainne. An, agus le Raidió na Gaeltachta agus RTÉ trí chéile, an raibh aon jab riamh agaibh nách raibh an Ghaelainn chomh lárnach san ann? Ooh, ceist mhaith. Tá mé ag iarraidh cuimhneamh. Ní jab lánaimseartha, abair, nuair bhí mé san ollscoil bhí mé ag obair in áiteanna éagsúla ach ní dóigh liom ó chríochnaigh mise san ollscoil go raibh post ceart, más maith leat, agam nár bhain leis an nGaeilge agus is ait é sin a rá mar sin rud nár smaoinigh mé air riamh. Yeah. Yeah, bheinnse cineál ar an rud céanna leatsa, a Shiún. Sílim an t-aon phost, b'fhéidir, a rinne mé i mo shaol nach raibh baint inteacht ag an Ghaeilge leis ná nuair a bhí mé sórt ag obair mar fhéitheoir ar scrúduithe ins an scoil. Cineál mar sórt an duine a bhí ag tabhairt na scrúdpháipéir agus rudaí do na páistí. So ní shílim Níl fhios agam an dtiocfadh liom oibriú in rud inteacht nach raibh, b'fhéidir, tré mheán na Gaeilge, níl fhios agam an mbeinn ábalta anois. Bheinn ag smaoitiú ar fhoclaí agus rudaí beaga. Is leis an jab san bhís balbh is dócha Áine chomh maith, chaithis do bhéal a chimeád dúnta istigh sa tseomra. Rud ar sin é, bhí agat an páipéar a léamh do chuid de na daltaí mar b'fhéidir nach raibh siad in ann rudaí agus bheadh cuid acu ag cuartú freagraí. Cabhrófá leotha. Rud beag cainte, bhuel. Yeah, sin é atá gan. Déarfá leo ná faigh an scrúdú i ndiaidh 30 bomaite b'fhéidir. Yeah. Ach is dócha, Sinéad, an áit a bhfuil mise ag obair in RTÉ, tá sé éagsúil ón áit a bhfuil sibhse lonnaithe. Foirgintí difriúla chomh maith le áiteanna éagsúla agus is dóigh liom b'fhéidir sféaranna éagsúla mar bímse ag obair le foireann nach bhfuil Gaeilge acu agus is mise an t-aon Ghaeilgeoir atá ar an bhfoireann agus dá réir braithim ar bhealaí, cé go bhfuil mé ag obair leis an nGaeilge, tá mé ag obair trí Bhéarla cuid mhaith chomh maith. Agus ar bhealach is maith liom é sin mar sílim b'fhéidir dá mbeinn ag plé leis an nGaeilge trí Ghaeilge le foireann a raibh Gaeilge acu ar fad, b'fhéidir go mbeinn tinn den. rud céanna mar in amantaí braithim go dtugann an fhoireann a bhfuil mise ag obair leo dúshlán domsa rud eicínt a chur ar fáil i nGaeilge atá spéisiúil, mealltach, éagsúil agus dá réir agus is maith liom é sin. Agus tánn tú sórt ag treabhadh do ghort fhéinig laistigh de rannóg níosa mhó, nach ea, a Shiún? Tá, yeah, agus in amantaí is maith é mar tugann sé cineál um, brú ar bhealach agus cineál tá iomaíocht i gceist le bheith ag plé leis an leathanach baile atá ag RTÉ.ie, caithfidh tú tú féin a dhíol mar an scéal is fearr atá chun dul ar an leathanach baile mar tagann oiread sin cuairteoirí go dtí an leathanach sin. Tá sé fíorthábhachtach go ndéarfá, ba cheart go mbeadh an scéal sin ann mar 1, 2, 3. So mura bhfuil an 1, 2, 3 agat, ní fhaigheann tú an spás sin ar an leathanach baile agus sin mar atá. Yeah. Agus Cé gur brú an focal a dh'úsáid tú, tá sé go deas uaireanta ó thaobh na hoibre de an brú san a chur ort fhéinig beagáinín beag chomh maith mar go dtuigeann tú go bhfuil luach ansan leis an rud nuair a dh'éiríonn leat é a bhaint amach agus gurb fhiú an tairbhe an trioblóid. Cinnte, agus in amantaí is maith liom gur mise an t-aon duine a bhfuil Gaeilge acu mar bím in ann rudaí a rá le daoine b'fhéidir nach raibh fhios acu faoi chúrsaí Gaeilge nó is maith le daoine, bhfuil fhios agat, baineadh siar de dhaoine in amantaí atá ag obair liom nuair a deirim, 'Ó tá sé seo ag tarlú in Raidió na Gaeltachta' nó 'tá sé seo ag tarlú i gcláracha Gaeilge' agus bíonn iontas orthu agus is iontas deas é ar bhealach cé nach i gcónaí thaitníonn sé liom go mbíonn iontas orthu faoi luach na gcláracha Gaeilge nó luach RTÉ Raidió na Gaeltachta ach in amantaí bím in ann a rá, tá mé bródúil gur mise atá ag tabhairt na scéalta seo ar aghaidh an chéim sin beagáinín níos faide. Ó thaobh ó thaobh na hoibre dom fhéinig, ní dóigh liom go raibh jab riamh agam nach raibh an Ghaelainn mar chuid de, agus fiú táim ag cuimhneamh siar ar laethanta na ndéaga nuair a bhíodh orainn dul amach agus jab a dh'fháilt i gcomhair míonna an tsamhraidh agus Bhínn ag obair in Oifig an Phoist i gCeann Trá agus b'í an Ghaelainn teanga labhartha na hoibre. Agus ní, tá's agam gur dh'éiríos aníos i nGaeltacht ach ní bheadh sé sin amhlaidh do gach uile ionad oibre ar an leithinis. Ach do bhí in Oifig an Phoist i gCeann Trá agus chuas as san go hIonad an Bhlascaoid i nDún Chaoin agus wow, Gaelainn á spalpadh ages na héinne timpeall orm agus ansan as san go Raidió na Gaeltachta. So tá sé ait mar níl Béarla labhartha agam ar an láthair oibre is dócha ariamh agus b'fhéidir, fiú tharla sé seo dom cúpla lá ó shin, bhí sochtheangeolaí ar an gclár againn ar Raidió na Gaeltachta agus bíonn teicneoir fuaime linn don gclár ach ní i gcónaí go mbeadh Gaelainn ag an dteicneoir fuaime mar ní, níl Gaelainn acu ar fad, beidh tuiscint áirithe acu ach beidh tú ag plé le duine b'fhéidir nach bhfuil líofa agus chuir sé ceist orm, Sinéad, what does that mean? And oh my lord, like, just, I was like, uh, linguist, uh, uh, thóg sé cúpla nóimeant orm an t-aistriúchán san a dhéanamh i mo cheann. Bhí 's agam an ról agus an jab a bhí i gceist sa Ghaelainn agus nuair a chonac an teideal os mo chomhair amach, thuigeas cad a bhí i gceist. Ach nuair a bhí orm é a dh'aistriú ar an bpointe fuaireas deacair é. Agus tharla rud éicint cosúil leis seo um, cheana dom. Bhí, bhí ceannteideal ar Is dóigh liom gur Lá a bhí ann, an t-iris nó an nuachtán a bhí ann fadó ach an teideal ná bhí blah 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 ag caitheamh anuas ar nó ag cáineadh agus d'iarr duine éicint orm é a dh'aistriú agus ní raibh sa cheann agam ach throwing down on, you know, not criticising, sin an focal a bhí uaim ach ní rabhas in ann cuimhneamh air. An bhfaigheann sibh An dtagann sé sin nó an dtarlaíonn sé sin daoibhse i bhur rólanna? Tarlaíonn agus Sinéad, tá mé ag gáirí faoin sochtheangeolaí, mar sin rud sílim nach mbíonn an oiread sin b'fhéidir i nuacht i Bhéarla. You know, tá muidinne, atá ag plé leis an Ghaeilge go cleachtaithe plé le rudaí áirithe nach mbeadh pobal an Bhéarla, má thig liom sin a thabhairt orthu, ag plé leis, like rudaí, rudaí cosúil le sochtheangeolaíocht agus b'fhéidir. Pleanáil teanga. Pleanáil teanga. pobail bheaga, pobail faoi mhíbhuntáiste agus rudaí mar sin, tá an fhoclaíocht agus an tuigbheáil sin ar fad againn. But dá mbeifeá á phlé i mBéarla, like ní shílim go mbeadh sé ag fáil, b'fhéidir, an áit lárnach sin ins na scéaltaí nuaíocht agus mar sin, tá sé iontach suimiúil, like corruair bímse ag plé rudaí le daoine agus deir, you know, má bhím amuigh ag toghchán nó rud inteacht deir siad liom, oh well inis domh cén sórt duine an polaiteoir, you know, agus bíonn mise ag rá féin, Oh gosh, caithfidh mé toiseacht ag smaoitiú i mBéarla le cur síos a dhéanamh air mar is ceart. Or nuair atá scéal iontach greannmhar agat i nGaeilge agus tá tú ag iarraidh é a aistriú go Béarla le é a mhíniú don níl tú ábalta agus tá an punchline i nGaeilge fosta is bíonn tú cineál ag rá oh you know bhí sé iontach greannmhar. Iarraidh tú féin a mhíniú ar bhealach agus ní. Ní i gcónaí a thagann brí na bhfocal nó ach go háirithe an rud a dúirt tú, Áine, an rud sin faoi bheith greannmhar. Ag iarraidh teangacha a aistriú agus ag iarraidh a bheith greannmhar in sa dá theanga sa scéal céanna, ní oibríonn sé minic. No. Siún, duitse go háirithe, déarfainn, in RTÉ mar is maith leo an cinnlíne, you know, snappy, snappy. Yeah. Go minic le b'fhéidir, you know, go mbeadh an cineál greann agus cineál imeartas focal agus ní thig sin i gcónaí a dhéanamh aistriúchán a dhéanamh go díreach ar sin agus déarfainn nach dtuigeann siad corruair cad chuige nach dtig leat just seo a scríobh i nGaeilge. Yeah, agus mar a deir tú, tá líon na gcarachtar ar a bhfuil cead againn a úsáid srianta go dtí 65 carachtar. Dá réir, tá sé fíordheacair. Like, tá cuid de na focail i nGaeilge, nuair a aistríonn tú go Béarla iad, tá siad i bhfad níos gonta i mBéarla. Abraimis, cur i bhfeidhm, dul i bhfeidhm, dul i ngleic, like, úsáideann siad sin an-chuid carachtar is bím ag rá liom féin, Characters! Agus, yeah, is rud é sin, cinnte, agus le rudaí a aistriú, Tá sé deacair mar an rud is dócha b'fhéidir a bhaineann le mo phostsa ná go bhfuil mé ag iarraidh níos mó daoine a mhealladh i dtreo na Gaeilge, b'fhéidir daoine nach bhfuil an oiread sin de thaithí acu leis an nGaeilge ach a bhfuil spéis acu san ábhar b'fhéidir agus dá réir is maith liom rudaí a bheith dátheangach, is maith liom imeartas focal mé féin agus sílim go meallann sé daoine ach ag an am céanna nuair a bhím ag plé leis in amantaí bím ag rá liom féin ach an dtuigfeadh an gnáthdhuine gur cineál imeartas focal é sin? Agus sin dúshlán. Agus sin tabhairt fés na lucht éisteachta nó lucht féachana difriúla mar tánn tú ag iarraidh cúpla trá a fhreastal is dócha. Ach an rud a dúirt tú fé na haistriúcháin, is minic go ndeinimse promos a thaifead agus is minic go dtiocfadh an script chugam i mBéarla agus go mbeadh ormsa Gaelainn a chur air. Agus déarfaidh siad ar an script leat an mó soicind atá agat chun an promo a thaifead. So b'fhéidir go mbeadh 20 soicind fágtha go leataobh don bpromo ach níl ann ach b'fhéidir paragraf beag bídeach sa Bhéarla, nuair a aistríonn tú é, tá leath leathanach ann agus bíonn tú ag iarraidh you know, é a rá chomh tapaidh agus is féidir leat. Ach ansan teastaíonn uait croí na teachtaireachta a thabhairt chomh maith, so tá an streachailt san ann chomh maith. Yeah. Yeah. Sinéad, bhí mé chun ceist a chur oraibh. Um, you know, cionn is go bhfuil muid ag obair i nGaeilge agus táimid ar ndóighe, caitheann muid cuid mhór dár saol sóisialta i nGaeilge, tá an podchraoladh seo againn, rudaí mar sin. An síleann sibh sórt go mbíonn orainn nó go, gur mhaith linn féin a bheith cineál mar cheerleaders don Ghaeilge nuair a chasann tú le daoine is bíonn tú ag rá no tá sé iontach tar agus bí sa phobal nó bí linn nó nó bíonn am ar dóigh againn, taraigí isteach agus tumaigí sibh féin sa Ghaeilge. Ní chluinfeá duine ar bith ag rá sin i mBéarla. No, ní. Come and learn English. Come and speak the English with us. We all speak this place. Déarfainn go mbíonn an comhrá seo againn lenár gcairde ná fuil an Ghaelainn acu uair in aghaidh na bliana, timpeall ar mí Dheireadh Fómhair, mí na Samhna, nuair a bhíonn tú ag rá, nuair a bhíonn do mhálaí á phacáil agat i gcomhair cúpla lá ag dul go City West nó go dtí an Gleneagle agus nuair a deireann siad, but is the Oireachtas not what's on Kildare Street? And you're like, no, it's completely different and so wonderful agus ag iarraidh é sin a mhíniú dóibh. Ach ní i gcónaí go mbíonn siad in ann, bhuel b'fhéidir go mbaineann sé sin leis na scileanna mínithe atá agamsa ach ní, ní thuigeann go leor daoine. Agus ansan chomh maith, is, is, is maith liom gur sórt, ní club rúnda sinn ach ag an am céanna go bhfuil ár bpobal fhéinig againn, go bhfuilimid sona inár bpobal fhéinig agus ná fuilimid um, ag iarraidh lucht an Bhéarla nó lucht aon theanga eile a mhealladh isteach, go bhfuilimid sona agus go bhfuilimid sásta leis an ngrúpa. Tá muid sodar i ndiaidh aon duine eile. Díreach é. Agus ag caint ar bhuntáistí, cuimhnigh ar an gcairdeas. Like, ní bheadh aon aithne agam oraibhse murach an Ghaelainn. Ní ní bheimis anseo an triúr againn. No. Cainteoimid. Agus ní thuigeann daoine nach b'fhéidir nár tógadh le Gaeilge nó nach raibh mórán dúil acu sa Ghaeilge ar an scoil ná suim, ní thuigeann siad go bhfuil muidinne chomh tógtha leis an rud seo. Like, déarfainn go smaoiníonn daoine ar b'fhéidir i dtéarmaí, ó ní raibh dúil ar bith agamsa i dtíreolaíocht ar an scoil agus tá siad seo just craiceáilte dá mbeadh achan rud a rinne tú ag baint leis an tíreolaíocht. Nuair a dúirt Sinéad ansin faoi phacáil na málaí, ní thuigeann cuid de mo chairde go n-imíonn muid ar feadh 5 lá, like ní dhéanfaidh. Do bhainis, imíonn muidinne agus caitheann muid an méid airgid agus bíonn an oiread craic againn agus a bheadh agat ar saoire thar lear ach ní thig linn é a chailleadh. Dá mbeadh an triúr againne anseo, tá súil agam, agus Oireachtas ar siúl i mbliana nó an bhliain seo chugainn agus duine againn ag rá nach bhfuil muid ag gabháil, like, ní tharlóidh. No, ach tharla sé bliain amháin daoibhse, pé rud a d'imigh roimh. Yeah. Yeah. Weird times. Agus mór gur chaill muid é nó smaoiním ar rud a dúirt Irial Ó Ceallaigh, dúirt sé tá b'fhéidir 60 Oireachtas maith agat i do shaol. Mór an méid 60! Yeah! Dá mba bhí tú gan ó bhí tú do leanaí. B'fhéidir gur chuir sé faobhar oraibh chun a bheith ag súil níos mó ná riamh leis an Oireachtas a tharla. D'éirigh leis. Bímse ag smaoineamh ar an rud a dúirt tú ansin, Áine, an rud nuair nach mbíonn spéis ag daoine sa Ghaeilge sa scoil, ar bhealach. Tá siad sin faoi mhíbhuntáiste, bhfuil fhios agat, mar braithimse go bhfuil sé de phribhléid agamsa go raibh mé i nGaelscoil agus gur éirigh liom a thuiscint go raibh níos mó i gceist ná leabharthaí scoile nuair a tháinig sé go dtí cúrsaí teanga. Agus b'fhéidir go mbaineann sé sin le cúlra teanga chomh maith, is múinteoirí iad mo bheirt tuismitheoirí agus sílim b'fhéidir go dtagann luach faoi leith le teangacha agus oideachas nuair is páiste thú de thuismitheoirí, múinteoirí, má thuigeann tú leat mé. So tá sin ann ach braithim an rud a bhaineann le Gaeloideachas ná go dtugann sé spléachadh duit ar saol eile agus is dócha gurb é sin an rud a mheall TG4 an chéad lá, an súil eile sin ar chúrsaí cultúrtha agus ar an saol trí chéile ach dá raghainnse go dtí, nó dá mbeinnse tar éis dul go dtí scoil eile, beag seans go dtuigfinnse cúrsaí Gaeilge nó go dtuigfinn luach an Oireachtais nó go dtuigfinn TG4 agus a luach agus braithim ar bhealach go bhfuil trua agam do na daoine sin nach raibh an deis sin acu mar nuair atá tú in scoileanna Béarla agus tá taithí agam ar scoileanna Béarla ó postannaí eile, Tá sé an-leamh mar ábhar, is féidir leis bheith an-leamh mar ábhar nuair is ábhar scoile amháin atá inti. Agus, agus tuigim cén fáth nach bhfuil spéis ag daoine in san teanga agus in ábhair eile chomh maith ó thaobh na scolaíochta de, ach tá trua agam dóibh. Yeah, mar ní teanga bheo í is dócha, níl ann ach ábhar, whereas bheifeá ag déanamh na haon diabhal rud trí Ghaelainn sa tslí eile. Sorry, Áine, chuireas isteach ansan ort. Agus sin an rud, b'fhéidir, fiú do mhúinteoirí Gaeilge, tá siad ag iarraidh an, mar a dúirt Siún, an taobh eile sin a thaispeáint do na daltaí, iad a thabhairt ag, b'fhéidir, féile drámaíochta nó rá leo a bheith páirteach in Slógadh nó Tráth na gCeist nó iad a ghríosú le dhul ag an Ghaeltacht. Cineál tá tú ag díol, bím cosúil le sort snake oil salesman anseo, but tá tú ag díol saol le daoine, you know? Tá seo ann, má tá sé uait. Like, tá, tá, fiú smaoiním ar chlubannaí peile cosúil le Laochra Loch Lao agus Gaeil na Gaillimhe agus na Gaeil Óga, ní duine iontach spóirtiúil mise ó thaobh spórt a imirt ná é. Like, tá mo chroí istigh sa Ghaeilge agus achan rud but níl mise ag gabháil a bheith ag imirt spórt ach molaim go mór an rud atá siad sin ag déanamh, ag mealladh daoine nach bhfuil suim ar bith acu i dteangaidh b'fhéidir ach tá suim mhillteanach acu in spórt. Agus tá cultúr agus saol sóisialta agus líonra iontach thart air agus you know tá sé cosúil le b'fhéidir na scoltacha móra rugbaí ar fud na tíre nó scoltacha móra b'fhéidir iománaíochta nó sacair, tá tú ag díol i bhfad níos mó ná rud amháin, tá sort you know tá saol iomlán agus líonra. Lifestyle. Tá mé go the lifestyle, tá sé cosúil le selling sunset. You didn't look this good. Wow! Do you want to be an influencer cosúil linne? Agus sin an rud, like, tá influencers ann le Gaeilge agus rudaí, ní muid inne. Bhíos ag cuimhneamh ar an rud a bhís ag rá mar gheall ar you know, é a dhíol, nó not é a dhíol ach é ag insint dod chairde b'fhéidir nach bhfuil Gaelainn acu mar gheall ar shaol na Gaelainne. Cuimhnigh ar na daoine a thagann ó thíortha i bhfad uainn, lucht na Stát Aontaithe a dh'fhoghlaimíonn Gaelainn agus Conas mar a bhíonn an comhrá cosúil lena gcairde nó lena gclann a rá, well actually tá pobal in Éirinn. D'iarraidh é sin a mhíniú. Is féidir go bhfuil sé níos sábháilte thall ansin, Sinéad, mar tá idir chultúrachas agus neart cultúr measctha b'fhéidir. Yeah. Agus in amantaí b'fhéidir go léiríonn an rud sin nuair a bhíonn iontas ar dhaoine faoi theangacha agus phobail a bhaineann le teangacha, b'fhéidir go léiríonn sé an easpa idirchultúrachas atá in Éirinn nuair atá muid ag rá go bhfuil sé aisteach go mbeifeá ag dul go dtí ócáidí ina bhfuil teanga eile á labhairt. Yeah, I think go bhfuil do mhéar leagtha agat air. Ach os rud é go bhfuilimid ag caint mar gheall ar thíortha i gcéin, Siún, ní mór dúinne shout out a thabhairt do bhuntáiste an-mhór na Gaelainne, daltaí na Gaelainne i Nua Eabhrach, an dream seo. Cad is féidir a rá? Cad is féidir a rá? Tá sé deacair sórt cur síos a dhéanamh orthu ach dream iontach daoine a thagann le chéile i Nua Eabhrach agus iad ag labhairt na Gaelainne, ag foghlaim na Gaelainne le chéile agus uair sa bhliain nó bhíodh ar aon chuma roimis an ré seo bhídís ag teacht le chéile in Esopus upstate New York agus bhíodh coicís acu nach ea ag nó seachtain go leith nó mar sin. Mm. Agus iad ag déanamh rudaí éagsúla, bhíodh ranganna Gaelainne acu, eachtraí sna tráthnóintí agus bhí deis agam féinig agus Siún seal a chaitheamh leotha cúpla bliain siar, so shout out dóibh siúd. Ach ní bheadh sé sin tarlaithe, ní bheadh na deiseanna taistil san tagtha inár dtreo murach í. Ní bheadh, agus is dóigh liom b'fhéidir gurb é sin ceann de na rudaí is mó a sheasann amach domsa ná an deis sin chun taisteal mar is minic nuair a bhíonn tú ag smaoineamh air agus má tá daoine ag smaoineamh air amach anseo, you know, tá mé ag iarraidh dul leis an nGaeilge ach b'fhéidir go, go laghdaíonn sé na deiseanna taistil. Tá fírinne ansin mar is beag seans a fhaigheann duine le Gaeilge atá ag obair trí Ghaeilge dul ar, you know, jaunt go dtí an Astráil mar a dhéanann cuntasóirí ach ag an am céanna tá rudaí áirithe gur féidir linn a bhaint amach ar nós scoláireachtaí Fulbright agus ICF chomh maith ach tá an deis ann ach níl sé chomh forleathan b'fhéidir agus tá deiseanna eile chun taisteal i ngairmeacha eile. Sílim go gcaithfidh muid bheith réalaíoch chomh maith. Agus ag caint ar taisteal ansin, bhuel, fuair mise deiseanna taisteal thar lear cúpla uair mar gheall ar mo chuid oibre nuair a bhí mé le le Nuacht RTÉ TG4 leis an teilifís agus bhí sé iontach agus go raibh tú ansin i lár an aonaigh ag rudaí móra domhanda a bhí ag tarlú agus tusa ag déanamh ionadaíocht ar son na Gaeilge agus ag fáil daoine le Gaeilge agus Fuair muid féin mar phodchraoladh deis iontach like fuair muid fuair muid cuireadh ó Ghael Má bhíonn sibh ag éisteacht le Beo Ar Éigean agus faoi Beo Ar Éigean ní stadann muid ag caint faoi. Tá sórt conradh againn, sílim conradh nach bhfuil scríofa go gcaithfimid Conradh na Gaeilge i Londain. Agus bhí muid in ollscoileanna, bhí muid i mBéal Feirste, bhí muid bhí muid i gCorca Dhuibhne. Oh, like Electric Picnic. Electric Picnic faoi dhó, Body and Soul, bhí muid ag Féile na Gealaí, bhí muid in oiread sin áiteacha mar gheall ar go raibh daoine ag iarraidh spás a thabhairt dúinn, don phodchraoladh, don teangaidh, don chultúr agus achan rud a chuaigh leis agus you know mothaíonn tú sórt you know go bhfuil, ní freagracht ach go bhfuil sé iontach go bhfuil an chance sin tugtha duit rud a chur chun cinn agus a rá yeah, seo cineál rud fiáin atá againne, tar linn ar an aistear seo. Rud a chreidim go láidir ná go n-éiríonn le pobail Ghaeilge, más maith leat, agus tá oiread acu ann, go n-éiríonn leo spás a choinneáil do gach saghas Gael, má thuigeann tú leat mé. Bhfuil fhios agat, tá daoine ann agus luaigh tusa Áine na Gaeil Óga agus Laochra Loch Lao agus bheinnse cosúil leatsa, níl deis riamh nó ní bheidh spéis agam riamh bheith ag imirt peile ach is maith liom go bhfuil Laochra Loch Lao agus bhfuil fhios agat na Gaeil Óga agus mar sin ann. Ach b'fhéidir go mbeadh spéis agamsa in san gluaiseacht seo a bhaineanns le éadaí dara láimhe agus tá sé sin ar fáil i nGaeilge anois agus tá, bhfuil fhios agat, tá oiread daoine ann, tá ealaíontóirí le Gaeilge ann, tá tuismitheoirí le Gaeilge ann agus is féidir leatsa an rud a bhfuil spéis agatsa ann a aimsiú agus mura bhfuil sé ann, má thosaíonn tusa é, gheobhaidh tú tacaíocht agus sin an rud atá chomh deas faoi bheith ag plé le cúrsaí Gaeilge. Tá, tá spás ann don spás duitse má thuigeann tú leat mé agus má chuireann tusa tús le rud éigin, bíonn muid ag tacú, is dóigh liomsa, le daoine a thosaíonn rud nua i nGaeilge agus bíonn muid ag iarraidh go mbainfidh siad, bhfuil fhios agat, an rud sin amach. Yeah. Is dóigh liom go bhfuil pobal na Gaelainne tacúil trí chéile agus na gnéithe san atá luaite agat Siún agus na dreamanna nua ag teacht chun cinn. Tá an-ardán tugtha agatsa Áine dóibh le Bladhaire an clár atá agat ar Raidió na Gaeltachta chun guth a thabhairt dóibh mar gheall ar an méid atá ar siúl acu. Yeah, taitníonn sin go mór linn agus caithfidh mé a rá, tá na meáin shóisialta iontach. Tá siad iontach, tá mé cinnte do gach teangaidh, bíodh sé b'fhéidir caint faoin Bhreatnais nó caint faoin teangaidh na mBascach agus mar sin de ach caithfidh mé a rá, tá an oiread daoine iontacha agus grúpaí iontacha aimsithe againne le cuidiú na meáin shóisialta, go háirithe daoine atá thar lear, b'fhéidir daoine as Éirinn a bhog anonn agus a dúirt wow, ba mhaith liomsa rud inteacht a bhunú tré Ghaeilge. Bhí fear againn a bhí sé thall in Thailand, bhí sé, bhí ranganna Gaeilge acu, bhí muid ag caint le gairid le leaid as Béal Feirste agus tá 3 rang Gaeilge de leibhéil éagsúla acu in Doha in Qatar agus bíonn tú ag rá leat féin, wow. Tá seo. speisialta agus you know pobail cosúil le, go háirithe an pobal LADT fosta, tá cuid mhór grúpaí agus gluaiseachtaí taobh istigh de na pobail sin agus Gaeilge acu agus tá siad iontach fáilteach agus tá sé tábhachtach sílim deis a thabhairt do dhaoine mar sin thart ar chlár nó thart ar labhairt leat ar iris agus go n-insíonn tú do dhaoine eile go bhfuil siad ann agus ansin is féidir leo baill úra a mhealladh mar cineál cosúil leis an phodchraoladh seo bhí meáin Ghaeilge agus pobal na Gaeilge chomh tacúil agus chomh deas linne agus chomh fáilteach agus you know ba mhaith linne rud inteacht a thabhairt ar ais ar bhealaí más féidir linn, you know nuair a deireann daoine linn corruair, oh an labharfaidh sibh faoi X agus deir muid, ok, yeah, labharfaidh muid faoi, faoi X agus smaoiním dá mbeadh podchraoladh mór i mBéarla agus dá ndéarfadh duine amháin an labhrófá faoi seo an léifí fiú an teachtaireacht corruair agus tá sé aisteach nuair atá leath aithne agat ar do phobal, you know aithne shúl corruair, oh, Sinéad, tá Sinéad cosúil le. Oh. Sinéad All. The Golden Pages Ní Uallacháin. Agus b'fhéidir go meallann sé sin daoine inár dtreo chomh maith mar n'fheadar siad ach go gcloisfidh siad b'fhéidir a n-ainm ar an bpodchraoladh. Is cuimhin liom nuair a bhíomar ag labhairt, bhí eagrán againn ní rófhada ó shin mar gheall ar an lá gur fógraíodh na hairí nua agus dheineamar féin ár leagan de agus roghnaíomar cé bheadh mar aire na Gaeilge agus luamar Aodhán Ó Deá agus chuir sé teachtaireacht chugainn ag rá wow, chuala mé m'ainm ar an bpodchraoladh. So, you know, níl fhios agat ach go, go ndéanfar tagairt duitse agus n'fheadar an drochrud é sin ach duitse agus do do phobal chomh maith. Yeah. Yeah. Agus Sinéad, bhí mé just ag ráit ansin eolaire na Gaeilge, tá eolaire na Gaeilge ina suí ansin. Tá mé nós 6 degrees of separation. Ní bhfuil. Bhfuil fhios agat cara liom, dúirt a hathair léithe, bhí sí, bhíodar ag féachaint ar Criminal Minds agus n'fheadar bhfuil cur amach agaibh ar na caractéirí ach tá an bhean seo ar Penelope Garcia agus is sórt haicí, bíonn sí, you know, dul isteach ar na ríomhairí agus bíonn sí ag fáil eolais mar gheall ar cá raibh na daoine seo agus, you know, déanamh iarrachta is dócha féachaint cá rabhadar agus leanúint a gcuntais bainc is rudaí mar sin, plé le ríomhairí, ach dúirt athair mo chara liom, dúirt sí, dúirt sé lena iníon, tá sí sin an-chosúil le Sinéad. So, n'fheadar an, an rud maith é sin nó drochrud ach ar aon chuma. Bhíos ag cuimhneamh, táimid tar éis an-chuid cainte a dhéanamh mar gheall ar chúrsaí oibre, ag filleadh air, mura mbeadh an Ghaelainn againn, cén rólanna a bheadh againn, cén jabanna a bheadh againn, go mbeimís ag caitheamh ár gcuid ama. An mbeimís inár, abair leat? Bhí mé ag dul a rá muna mbeadh Gaeilge agam ní bheadh saol ar bith agam agus ní bheadh saol sóisialta ar bith agam, ní bheadh cairde ar bith agam. No, ní bheadh saol eile agat, bheadh saol eile agat. Mbeimís boring, mbeimís inár gcuntasóirí, ní hin le rá go bhfuil cuntasóirí boring ach an mbeadh, you know, job. Ar suits. Ní bheinn, ní bheinn i mo chuntasóir dá bhfeicfeá mo chuid maths. That'd be a no. Cad é, cad é a dhéanfá Sinéad, cad é an saol a bheadh agat? Cad é an agat. N'fheadar, mar chaitheas go leor ama ag plé le cúraimí rúnaíochta, so b'fhéidir go mbeadh post admin éicint agam, b'fhéidir. Maidir le cairde, b'fhéidir go mbeinn, b'fhéidir go mbeinn níos cairdiúla le cairde na hollscoile mar nár fhorbair grúpa eile go nádúrtha leis an dteanga mar bhunchloch. Níl fhios agam, ní maith liom sort a bheith ag smaoineamh fé mar d'fhéadfadh sé a bheith tarlaithe mar sin, you know? Like, is, is sort trí thimpist go bhfuaireas post in Raidió na Gaeltachta, mura mbeadh sé sin faighte agam, bheadh mo shaol. Sliding doors. Sliding doors. Gwyneth Paltrow. B'fhéidir go mbeinn i mo mhúinteoir bunscoile, mar bhí mé idir dhá chomhairle ar an rud sin ar feadh tamaill. Um, agus ansin bhí mé ag plé le múinteoirí bunscoile bhí faoi oiliúint agus thaitin sé liom, thaitin an chraic leis na páistí liom agus thaitin ilghnéitheacht an chúrsa liom ach níl fhios agam mar ní post éasca é an bhunmhúinteoireacht i láthair na huaire. Ach d'fhéadfainn tú a shamhlú, like, tá foighne agat a Shiún agus déarfainn go go ndéanfá múinteoir an-mhaith. Mar fiú bíonn tú ag múineadh, you know, múineadh ranganna Gaelainne is a leithéid, cuimhnigh ar Nua Eabhrach. Yeah, agus is breá liom an teagmháil sin idir dhaoine agus is breá liom, níl aon rud níos deise ná nuair a thugann tú coincheap do dhuine éigin eile a thuigeann siad agus a thugann siad ar ais duit. Mm. Winning. Mar dúirt Charlie Sheen fadó. Goidé a bheinn a dhéanamh níl. cliú agam. Ní shílim go mbeinn i mo mhúinteoir mar níl foighid agam agus ní maith liom é. Mé ag déanamh ranganna teagaisc nuair a bhí mé ar an ollscoil agus á níl a fhios agam corruair b'fhéidir go mbíonn sé doiligh corruair rudaí a chur trasna domhsa. Ó tá sé dúshlánach Áine, yeah. Níl a fhios agam goidé a dhéanfainn. Níl a fhios agam cén. Tréadlia? Ní shílim é. Leabharlannaí? Yeah, b'fhéidir go mbeadh rud inteacht agam ag plé le leabharthaí nó litríocht nó b'fhéidir, níl a fhios agam, níl a fhios agam an mbeadh post agam a gcaithfinn cuid mhór déileáil a bheith agam le daoine. Yeah. B'fhéidir go mbeifeá cosúil le Meg Ryan i You Got Mail agus go mbeadh siopa beag deas agat in áit éicint. Agus déarfaidh mé seo go minic nuair a bhím ag obair nó nuair a bhím just, you know, mar mé féin nuair nach bhíonn but just nuair a bhím ag déanamh rudaí nach mbaineann le obair ní thuigim cad atá mé ag iarraidh a rá. Agus bím ag caint le daoine i mBéarla agus mar sin agus corruair b'fhéidir go mbeadh comhrá agam le duine a bhfuil tá Gaeilge ag acu aige nó aici agus nuair a thosaíonn muid i nGaeilge bíonn sé i bhfad níos fusa domh, bíonn sé, bím i bhfad níos compordaí, bím ar mo chompord leo, bím ábalta a bheith i bhfad níos oscailte agus mothaím go níos mó cosúil liom féin agus tá sin aisteach mar bhí amanna nuair a bhí mé sa mheánscoil agus ní raibh Gaeilge ag mo chairde ar an mheánscoil agus like bhí cúpla duine sa rang a raibh Gaeilge acu ach ní níl cuimhne an oiread sin agam Gaeilge a labhairt leo. Tá sé really really greannmhar anois nuair a tá sé cosúil le an rud compordach, an rud nádúrtha, an rud galánta sin nuair atá muid ábalta labhairt i nGaeilge or you know dá mbeinn ag caint le duine ort agus tá Béarla ar ndóigh ag achan duine fosta but ag an obair ní bheadh muid ag labhairt i mBéarla le chéile, just bheadh sé aisteach, bheadh muid b'fhéidir ag míniú rud inteacht like líne nó dhó i mBéarla but ní bheadh comhrá iomlán Béarla againn, an dtiocfadh linn? Yeah. Yeah, cuimhním, sí an Ghaelainn teanga na craoltóireachta dúinn triúr. Sí an Ghaeilge. Teanga na tíre. Ach sí Bhí teanga na craoltóireachta í dúinn triúr agus le déanaí, Siún, bhí tusa ag obair ag léiriú clár staidéar ar 2FM agus thugais mé féin agus Áine ar an gclár agus bhí orainn a bheith ag labhairt i mBéarla agus chuala d'agallamhsa, Áine, agus dúraís, bhuel, tá sé seo sórt ait domsa bheith ag labhairt i mBéarla agus sórt dúrt liom féinig, hallelujah, mar bhraitheas-sa ait chomh maith a bheith ag labhairt i mBéarla. Tá Béarla breá againn beirt ach an an teanga na craoltóireachta nuair a tá an micreafón os do chomhair amach. Domsa duitse agus Siún déarfainn gurb í Gaelainn uimhir a haon, go mbraitheann tú níos compordaí ag labhairt í. Yeah, yeah, sure. Tá an podchraoladh seo againn i mBéarla, like, go Ó, ní scaoilfí le. Barely live with. Bhain muid Barely alive. Bhain muid le cuid mhór an. Fine, fine. Maith, like. Yeah. A dúirt tú? Bhain muid ar shiúl le cuid mhór i nGaeilge. Ó, thig leat fáil ar shiúl le cuid mhór rudaí i nGaeilge. Sula bhfága muid sibh, cad faoi cúrsaí grá agus fearaibh nó mnáibh a aimsiú a bhfuil Gaeilge acu? Like, don't get me wrong, bheadh sé go deas fear a aimsiú lán stad ach I know ach Ní ná cuirfimid suas ar an scáileán ansin. Yeah. 0 8 7. Bheadh sé go deas a bheith in ann comhrá a dhéanamh agus b'fhéidir nach bhfuilim ag cuimhneamh air anois ach dá mbeinn ag cuimhneamh ar leanaí amach anseo is dócha gur ceist níosa mhó a bheadh ann domsa go pearsanta ach fé láthair ba chuma liom. Hmm. Cad fút, Áine? Oh Jesus, tá sé aisteach nach sílim taobh amuigh de b'fhéidir an chéad leaid a deachaigh mé amach leis nuair a bhí muid ar an mheánscoil, achan duine a deachaigh mé amach leo bhí Gaeilge acu. Agus bhí sin mar sort theanga eadrainn agus um, I don't know, bhí sé iontach. Bhí sé iontach aisteach domhsa dá gcaithfinn suí síos right, oh Michael, this is what I did at work today. I don't know if you've been work life mar sin and the podcast was about this and oh, yeah. linguist again, you know yourself, the plan. Yeah. Ah, yeah. Mar ná an Ghearmáin nó you know, anuas an ghealach bheadh teangaí ann agus molaim go mór mar a dúirt sibh na daoine like, a théann isteach ann 100% agus foghlaimíonn siad Gaeilge dona gcuid céilí like Jesus. Ó, tá sin yeah, crua. Yeah. Caithfidh mé a rá domsa do dhuine a bhfuil. céile acu a bhfuil Gaeilge acu, ní fhéadfainn é a shamhlú gan Gaeilge anois agus is dóigh liom gurb é an rud é ná na pointí tagartha sin. Yeah. You know, nach gá a bheith ag iarraidh rud a mhíniú. Ach ansin nuair atá mé ag rá sin, b'fhéidir dá míneofá do dhuine amháin uair amháin é go dtuigfidís. B'fhéidir go bhfuil muid ag déanamh rud níos mó as, níl fhios agam ach cinnte is, is tacaíocht é agus is cabhair an-mhór é nuair atá tú ag dul amach le duine éigin a thuigeann uimhir a haon cad faoi bhfuil tú ag labhairt agus uimhir a dó cá bhfuil tú ag dul, cé hiad na daoine seo, cén fáth a bhfuil siad tábhachtach, cén fáth ar gá duit dul go dtí an Oireachtas ar feadh 5 lá. Simply mar. Agus fosta, daoibhse amuigh ansin má tá sibh ag éisteacht leis an phodchraoladh tá saol na Gaeilge iontach beag so má théann sibh amach le duine ar an saol na Gaeilge. Cúramach! Agus is rud sin faoi shaol na Gaeilge, like, na cairdis bíonn siad chomh dlúth ach tá an pobal beag ach mothaíonn muid féin you know, b'fhéidir go bhfuil muid níos mó ná mar atá muid agus níl fhios agam bheadh dúil mhór agam amharc ar ghrúpaí teangacha eile go bhfeicfidh mé an bhfuil an sort an struchtúr, na pointí tagartha sin, na líonraí sin acu sin ach yeah, saol na Gaeilge beag so ná bí ná bí dall. Agus fágfaimid sibh leis an rogha sin. Saol iontach ach é sin. Mar a dúirt Sinéad, sí an Ghaeilge. Oh, yeah. Um, but bhí sé go deas, you know, tá sé deas an phlé seo againn, mar ní bhíonn an phlé seo againn No. seo againn ar Bheo ar Éigean, b'fhéidir uair amháin, níl mé róchinnte. Bíonn eagla orainn corruair go rachaimid síos an poll sin ina mbeidh 100,000 trácht fágtha ar shuíomhanna nó ar leathanaigh éagsúla ar Facebook ag gearán fúinn nó ag rá go raibh muid conspóideach so you know tá saol againn i nGaeilge ach you know tá saol againn agus ní fheiceann muid go bhfuil muid á chaitheamh i nGaeilge nó go bhfuil muid á chaitheamh ar dhóigh ar bith eile just tá muid cleachtaithe leis anois agus fuair muid an oiread sin buntáistí agus deiseanna amach tá deacair linn a bheith buíoch as agus an an chance a fuair muid sílim. Namaste. Yeah. Namaste sa bhaile. Tá súil as agam, tá súil as agam go bhfaighimid deis a bheith le chéile i gCultúrlann Uí Chanáin ná caithfidh mé a rá libh a éisteoirí, bhí plean againn, bhí muid ag rá ok, má théann muid b'fhéidir an ndéanfaimid oíche ann agus rachaimid amach agus beidh craic againn agus tchífimid daoine agus beidh daoine ann ó phobal go háirithe pobal na Gaeilge thart ar Dhoire go bhfuil aithne againn orthu agus an Cultúrlann álainn sin agus you know an spás iontach a bheadh ann le bheith le bheith beo libh ach beidh muid ann arís tá súil as agam mbeidh muid deis beidh muid ann agus beidh obair agaibh muid a chaitheamh amach as Doire. A la Londain. Síle, níl muid urraithe ag Conradh na Gaeilge Londain a thiocfadh linn a bheith mas maith. But um, mar, mar uh, dúirt níl mar dúirt muid seo ag tús ach táimid le fáil ar na hardáin ar fad, na hardáin podchraoltaí, um, Spotify, Apple Podcasts, Stitcher, um, agus fosta Sinéad nó Siún b'fhéidir gur mhaith libh inse daofa faoin chlár atá againn chomh maith. Yeah. Uh, ar RTÉ Raidió 1, bíonn sé ar siúl na haon Satharn óna 8 a chlog, murach go gcuirfeadh cúrsaí spóirt as don sceideal, ach go hiondúil bímid air óna 8 a chlog agus is féidir éisteacht linn ar sin agus is féidir chomh maith sleamhnú isteach inár DMs ar na meáin shóisialta, táimid ar Instagram ag Beo Podchraoladh. Tá sibh ag iarraidh dul i dteagmháil linn, bhéarfaidh duine ort againn freagra agus de ghnáth seo an dóigh a dtéann sé. Siún, haon trian de Bheo ar Éigean. Áine, dhá thrian de Bheo ar Éigean. Sinéad, 3 trian de Bheo ar Éigean. Bhéarfaidh an triúr againn freagra ar bhur gceisteanna inár ndóigheanna iontacha féin. Go raibh míle maith agaibh as éisteacht linn agus go raibh míle maith ag Cultúrlann Uí Chanáin as an chuidiú, go háirithe le Cillian agus le Pádraig fosta, a chuidigh linn seo a chur ar fáil agus é a dhéanamh ar na meáin shóisialta agus ar na hardáin éagsúla anois os rud é nach dtig linn a bheith le chéile. Go raibh míle maith agaibh agus slán go fóill. Slán. Slán!